Inan lé Allah Subhanahu wa Taala ka neupeurintahkan malaikat neuyue bi nikmat keupada geutanyoe, neuyue tanyong putra peureulée geutanyoe keuhidupan lam donya. Sampai kadang-kadang na nyang umu geutanyoe Teungku bak umu galeb 63 thon mantong na udeb di ateueh bumoe nyoe. Mantong tacicipi nikmat Allah. Dan teukadang-kadang na ureuëng nyang ka leubeh daripada umu galeb umu 63 thon, na nyang ka udeb 70 thon, malah na nyang ka udeb ureuëng 100 thon lam donya nyoe, sabe-sabe neucok nikmat Allah. Tapi lé Allah Taala hantom peureunah neuyue bayeue meusaboh saah mantong keupada geutanyoe nikmat nyang ka peureunah neubi lé Allah Subhanahu wa Taala. Sang kira lé Allah Taala neuyue bayeue nikmat nyang ka peureunah neubi, seumeujak umu geutanyoe 120 uroe dalam kandongan ureuëng syik, sunggoh han ék geutanyoe geubayeue meunyoe teukeudi lé geutanyoe keuneuk bayeue nikmat nyang ka neubi lé Allah. Cuntoh lôn tuan peugah. Sidroe ureuëng seusak nafai, karab cok uku langét meuninggai geuh. Peuplueng di gobnyan keudeh Puskesmas Lueng Putu. Trok u Puskesmas Lueng Putu, itanyong lé dokto, "Hai bu, peue teuma sakét?" "Han kuteupeue sakét, pokok jih lidah ka teusét, iku ka teusét luwa." Ka. Tanyong lé guru, lé peue kheun lé bu inan, bu dokto inan. "Ma han teupeue sakét?" "Hana, gohlom neupeugah, pane teupeue sakét." Nyang peue hayeue tanyoe ngon dokto mi. Pakon? Dokto watée trok geutanyoe, tanyong peue sakét. Ai taeu ka sakét tanyoe, peue sakét tanyong. Dak na teupeue ka na payah tajak reh. Tapi dibi ubat. Ha, kah, cara ureuëng nyan geubi ubat, na balé-balé keulebihan, na keukurangan, neubi lé Allah. Jadi, paih keubeutulan Teungku meutuwah dikheun lé dokto, "Hai bu, na BPJS, na Jamkes?" Geuseuôt hana. Berarti meunyoe hana sama dengan lé geutanyoe payah peudong abu nyoe 2 uroe 2 malam. Geutanyong lé ureuëng, "Hai, 2 uroe malam nyan padub beulanja?" Bacut kureueng 1 juta. Teukeujot teuh, bacut kureueng 1 juta. Barô 2 uroe 2 malam sakét 1 juta. Apalagi nikmat nyang ka neujok lé Allah keupada geutanyoe. Seumeujak 120 uroe lam kandongan inan phon ka geubi makanan lé Allah, ka geubi nikmat lé Allah Taala, tapi Allah Taala hantom peureunah neuyue bayeue nikmat nyang ka peureunah neubi lé Allah. Dan meunyoe apabila lé geutanyoe keuneuk hitong nikmat nyang ka neubi lé Allah juga han ék tahitong. Ubena ranting-ranting nyang na lam peurmukaan bumoe nyoe bak kayée ubena cabeueng-cabeueng tajadikan sibagai polpen, tatuléh nikmat Allah. Ubena ié nyang na lam peurmukaan bumoe Allah Subhanahu wa Taala tapeusapat mandum ié laôt, ié krueng, ié laôt, ié krueng, ié ubena mandum ié nyang na lam bumoe nyoe tajadikan sibagai tinta untuk tatuléh nikmat Allah. Dan ubena sigala ôn kayée-ôn kayée nyang na lam peurmukaan bumoe Allah Subhanahu wa Taala tapeusapat, tajadikan sibagai buku untuk tatuléh nikmat Allah, han sanggob lé geutanyoe tuléh. Hai Teungku, na kalkulator, tatigom beureutoh kalkulator. Nyan ban ukoran nikmat nyang geujok lé Allah Taala hana soe ék boh yum. Maka dikala keuneuk hitong nikmat Allah, han sanggob lé geutanyoe hitong seusuai Allah neukheun dalam Al-Qur'an, "Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha." Jika engkau keuneuk hitong nikmat-Ku, kheun Allah, han sanggob geutanyoe hitong nikmat nyang ka neubi lé Allah. Meukiban cit, syukur di ateueh nikmat Allah. Nyan keubiasaan bak-bak ureueng inong payah brat-brat syukur. Meunyoe ureueng inong kadang-kadang le hana syukur nikmat Allah. Pulang lagak geubacut nyan hana yum Allah. Pajan barô yum, gara-gara mata teusut luwa barô yum Allah. Contoh lôn peugah lagèe nyoe. Nyoe keubiasaan bak mak-mak droeneuh, bak droeneuh gohlom na sinyak sabab. Ka na sinyak droeneuh? Hanté kadang wajah droeneuh mi umu 70 kah? Ha, kah? Biasa bak mak-mak tanyoe lagèe nyoe. Lé mak geutanyoe na aneuk geuh, lheueh na aneuk geupeukawen, aneuk phon geupeukawen. Watèe geupeukawen paih keumudian, tak lama keumudian ka na tuco, tuco kilat dikheun hai bak that lheueh. Ha, ka beutôi 6 buleuen nyang geumeukawen ataupun 9 buleuen ka na tuco, tuco kilat dikheun lé awak nyoe kan. Bagah that na, alhamdulillah, cit nikmat Allah. Watèe keubeutulan, watèe paih keubeutulan Teungku meutuwah, tuco gobnyan lagak that-that. Teuh lagak Teungku, kok jih lagak. Asai ka seupôt nyang beda ngon geutanyoe peukateun-peukateun ureueng Pidie Jaya, lôn kutu'oh that-that, Pidie Jaya cit kadang-kadang na pernah kumaén. Geutanyoe ureueng Pidie Jaya nyan, Hai Pidie laén saban cit, nyoe peugah keu Pidie Jaya lé. Asai ka seupôt cok bu boh lam plôk, mé aneuk lam lumueng mita pat na ureuëng meutumpôk keunan tajak. Keubiasaan meunyoe daerah-daerah tanyoe nyang biasa le meutumpôk dinan pat, pat. Iyup bak jambé teungoh gutée. Ha, teungoh gutée. Tajak geutanyoe tamé aneuk, mé bu saboh plôk. Keubeutulan adék, keubeutulan teungku, aneuk nyang na dalam mueng-mueng geutanyoe nyoe, dalam gendongan geutanyoe lagak. Watée takalon ôk, ôk hana di-rebonding, hi di-rebonding. Nyang ban Quran. Takalon aneuk mata sayu lagak takalon. Takalon babah imut-imut meunan. Ha, nyoe keunan nyoe peue so sweet. Ya, comelnya keu bak nyoe. Ya, takalon boh indong, boh indong mancong teungku. Watée geujieb ukoran geujieb ié u, awai meurumpok boh indong lam boh u. Nyan lagak. Itanyong lé ureuëng, lé tanyong lé ureuëng sampéng-sampéng nyan tanyong. Watée tanyong lé ureuëng sampéng nyan, "Hai cupo, cukôp lagak goe aneuk nyan. Watée lôn kalon aneuk nyan cukôp galak lôn, lôn kalon boh indong, boh indong lagak, lôn kalon mata, mata lagak, lôn kalon muka, muka lagak, supo aneuk nyan cukôp lagak." Putra geujaweueb, hana geujaweueb laén, ka kalon mantong yah ngon ma hi artis Bollywood India. Aneuk lagée awak Korea, tuwoe keu Allah. Pakon? Kareuna nikmat nyang neujok lé Allah Taala lagak. Pam ban neujok lé Allah Taala nikmat kureueng lagak bacut, barô teuingat keu Allah. Contoh lagée nyan cit keujadian. Mé bu saboh plôk, lheueh nyan mé aneuk lam lumueng, keubeutulan aneuk nyang lam lumueng gobnyan lagée haba nyan hero cit. Hana tapeugah hi gob hero. Ha. Teuta-eu ateueh wajah. Hantom bayangkan teungat laju moto balih mupok mantong. Takalon aneuk mata, mata lagée mata jampok. Sieu lah na, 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 ngon, ngon, ngon. Hana. Takalon geupinyueng lagée pinyueng gajah. Takalon igoe nyoe keuneuk nyoe igoe peue, igoe atret. Ha, nyoe kurang meunyoe geujak bak ureuëng mén bola, iyup prip, prip, upset ikheun. Teubiet luwa igoe. Man lagée haba nyan ju cit. Kalon putra lom lheueh bak igoe nyan watée kalon igoe lheueh upset lagak that meuwarna igoe. Meutanyoe putéh, nyan meuwarna laén igoe. Putra warna, warna meuh. Hana pat bloe. Nyoe neujak u Leumotu lewat ureuëng muka meuh likheun ju. "Bang, bang, bang, meuh sikilo nyang na bak igoe." Nyan ban lagak. Takalon lom putra, takalon ôk. Hok, ôk peurseh lagée Indomie han sép keunong apui inoe keureuteng. Lagée daih kompor. Nyang kheueh lagée nyan ôk, itanyong lé ureuëng, "Hai cupo geutak anco hi goe? Geutak anco hi coro neugoe?" Putra geujaweueb ka seudeh geubacut, "Hai dak meunoe-meunoe kon, ata Allah bi cit." Barô teuingat keu Allah. Meunyoe nikmat nyang geujok lé Allah Taala nyang gét hana teuingat keu Allah, nyan ureuëng nyan gohlom geukira ureuëng nyang bersyukur di ateueh nikmat Allah. Maka lé geutanyoe uroe nyoe wajéb tasyukur nikmat nyang ka neubi lé Allah Subhanahu wa Taala. Meunoe dikheun lé awak kheun, deungoe lôn kheun meunyoe han tu'oh kheun. Nikmat Allah keu tanyoe neubri, beutasyukuri ateueh sigala, mulai ulée trok u gaki, nikmat neubri keu tanyoe dumna. Wahé hamba, beuna sadari, Allah ka neubri nikmat ubena, ban saboh badan nikmat neubri. Kuasa Rabbi indah lagoina, ban saboh badan nikmat neubri. Kuasa Rabbi indah lagoina. Nikmat mata wahé Teungku, nyang deuh ta-eu jiôh ngon hana, nama mata nyan tagunakan, kalon Quran ilmé agama. Na mata nyan tagunakan, kalon Quran ilmé agama. Sikalon jalan kawan na nyang ka meugrong-grong sangat. Ha. Nikmat Allah nyang neujok geutanyoe wajéb tasyukuri. Kiban tasyukuri nikmat Allah, nikmat mata neujok lé Allah. Bék gadôh takalon lé geutanyoe nyang hana patôt takalon. Nikmat kaki neujok lé Allah Subhanahu wa Taala. Lé geutanyoe jak bak teumpat-teumpat nyang mungken tajak nyang geuridha lé Allah. Lheueh nyan nikmat babah nyang neujok lé Allah Taala, bék tapeugunakan bak teumpat-teumpat tameungupat-ngupat gob. Bék tageujok nikmat Allah lé, nikmat babah lé Allah Taala gadôh tapeugah-peugah keu sigob. Tapeugah hai pulan hana gét, tapeugah pulan pulen hana gét. Sabe-sabe tangupat-ngupat gob, nyan nikmat nyan sama deungon lé geutanyoe gohlom tasyukur di ateueh nikmat Allah. Maka lé Allah Taala neuyue syukur di ateueh nikmat nyang ka neubi lé Allah Subhanahu wa Taala, supaya Allah neubi keupada nikmat-nikmat nyang laén. "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Meunyoe teugeudi lé gata na tasyukur nikmat Lôn, maka akan Lôn tamah nikmat-nikmat nyang laén. Seubalek demikian, meunyoe teugeudi hana tasyukur nikmat Lôn, maka adeueb nyang paleng neujok lé Allah Taala keupada geutanyoe. Malah dalam kitab Daqaiqul Akhbar neupeugah, ureuëng nyang hana syukuri nikmat Allah, neukheun lé Allah teubiet daripada bumoe Lôn, mita bumoe laén, mita tuhan laén seulaén Allah Taala. Tanyong lé guru, "Teungku, walaupun han geubi duek lam donya, kuduek lam planet." Planet lam donya cit, lam planet teuh neuduek, Merkurius, Juventus, peue lom. Juventus na, na planet Juventus. Itu hana kamuphom. Na, na, na. Merkurius, Juventus, peue lom. Manchester United, nya. Oh, nyan nam bola, dua tu. Nah, ka kan? Maka hana teumpat nyang seulaén neuciptakan lé Allah. Mandum-mandum teumpat nyoe, nyoe Allah nyang ciptakan, yaitu Allah Taala. Seulaweuet beriringan deungon saleuem, hana tuwoe cit saban sabe lé geutanyoe meulakée bak Allah. Seumoga beuneupeutrok keupada Baginda Rasulullah Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan keupada al dan sahabat beliau sekalian nyang ka seupeurjuangan seiring bahu seayun langkah dalam meunegakkan agama Allah, seuhingga agama Allah teudong di ateueh peurmukaan bumoe Allah Subhanahu wa Taala. Deungon beureukat peurjuangan Rasulullah, deungon beureukat peurjuangan al dan sahabat, maka teudong di ateueh peurmukaan bumoe Allah sikrek beundera nyang beurlambang deungon lambang La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Pantas dan wajébnya bagi geutanyoe ureuëng nyoe umat di akhé zameun untuk tapeurayeuk lahénya Nabi, untuk lé geutanyoe takeunangi peurjuangan Rasulullah. Kareuna bak Rasulullah bak neupeujuangkan agama, rela harta neuhabéh, rela inong geuh meunjadi janda, aneuëk geuh meunjadi yatim. Lé para sahabat bak neupeujuangkan agama Allah, rela geuh nyawöng tarohan gobnyan, rela lé gobnyan harta geuhabéh bak jalan Allah, aneuëk geuh meunjadi yatim, istri geuh meunjadi janda. Meunan cit peureté-peureté keuluwarga Rasul, rela bak neupeujuangkan agama Allah ubena harta-harta nyang beureukat neupeusapat, tapi deumi untuk neupeujuangkan agama Allah oleh Rasulullah, neubantu sabe-sabe tanpa ada nyang alpa teungku meusiuroe. Teuh peujuangan Rasulullah, teuh peujuangan sahabat. Maka lé geutanyoe bak uroe nyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Salah saboh jih dalam lé geutanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi, taingat jasa Rasulullah. Paleng rayeuk jasa lam donya nyoe jasa Rasulullah. Hana jasa seulaén daripada jasa Rasulullah. Maka pantas dan wajébnya bagi geutanyoe umat nyang golong keupada umat Nabi Muhammad, tapeurayeuk ataupun tanyoe taingati peujuangan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat dan para keuluwarga. Keuluwarga mi meutuwah, rela aneuëk geuh meunjadi yatim, istri geuh meunjadi janda, harta geuh habéh deumi bak neupeujuangkan agama Allah. Teuh salah sidroe nyang habéh harta, keuluwarga nyang habéh that harta, Khadijah neuturi. Neuturi Khadijah mi. Turi pak meurumpok. Neuturi Khadijah. Kon Khadijah inoe, Khadijah istri Nabi. Khadijah, istri daripada Nabi, sigohlom neumeukawen deungon Nabi, dilakab di nanggroe Meukah sebagai saudagar kaya, ureuëng nyang paleng kaya di nanggroe Meukah. Malah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sigohlom neumeukawen deungon Khadijah, sigohlom neumeukawen deungon Rasulullah. Rasulullah sigohlom neumeukawen deungon Khadijah, Rasulullah neujak tumpah bak Khadijah. Tapi dikala watée lheueh neumeukawen deungon Rasulullah, Khadijah ubena harta nyang meunoe ka neupeusapat gadôh mandum, abéh mandum. Bak saboh uroe lé Rasulullah neuwoe daripada peperangan, neututôp mitoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," geuseuôt Khadijah. Neukalon lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Khadijah teungoh neumo musô-musô. "Ya Allah, ya Rabbi." Geukalon lé Rasulullah, geutanyong lé Rasulullah, "Wahai istriku tercinta, kekasih lôn nyang tercinta." Nyang keuh nyan romantis Nabi, beda ngon romantis tanyoe. Romantis tanyoe sigohlom tameukawen mantong lam pacar-pacaran. Nyang peunoh bak api sayang. Nyoe dek, na peungalaman. Sayang peunoh-peunoh, bak chat watée tabaca, "Sayang boh até rinduku." Lheueh meukawen, ka meubalek nan keu lé sayang, ka na aneuk saboh putra nan mi gantoe nan. Geusie manok-manok putéh gantoe nan, putra mak sinyak. Ka, na aneuk dua boh, lhée boh teungku meutuwah, paih keubeutulan aneuk nyang keuphon, aneuk agam, geubalek lom nan putra nan, keu lé mak sinyak, ka ma sigam. Na tucoe lhée boh keumudian teungku ka geubalek nan lom, sabe-sabe balek nan, ukeran hantom imat nan lhée sakét keuh. Biasa meunyoe tanyoe Aceh uroe nyoe asai ka sakét nyan balek nan. Nya kan? Ka sakét aneuk soe nan Muhammad nyoe hana paih nan nyoe. Muhammad hana paih. Aneuk droe dah sakét, dah beutôi. Balek nan teungku meutuwah paih keubeutulan lheueh na aneuk na tucoe ka balek nan putra nan nyang paleng so sweet nyang keuneuk awak nyoe. Putra nan Mai Cueng. Nya. Nya. Tapi Rasulullah hantom pernah neubalek nan dari phon sigohlom lheueh neumeukawen, neuhé dengan panggilan kepada istrinya dengan panggilan yang romantis, "Istriku tercinta." Neutanyong lé Rasulullah, "Wahai istriku tercinta, putra geurangan nyang sehingga membuat gata sedih uroe nyoe? Putra masalah nyang sehingga neubuat droeneuh uroe nyoe sedih? Peu kheueh harta nyang lôn peuabéh bak jalan Allah, nyang beureukan droeneuh di nanggroe Meukah nyoe dianggap sebagai saudagar kaya, tapi deungon beureukat lôn meukawen ngon droeneuh, lôn peuabéh harta droeneuh bak jalan Allah sehingga droeneuh gasien neuhabéh harta droeneuh, peue gara-gara nyan?" Neukheun lé Rasulullah. Meutamah neumo lom Khadijah, "Ya Allah, ya Rabbi, kon nyan Rasulullah. Kon nyan bék neupeugah lé Rasulullah, kon nyan nyang maksud lôn mong uroe nyoe." Geukheun lé Rasulullah, "Meunyoe nyoe kon nyan, peu kheueh harta nyang lôn peuabéh uroe nyoe? Peue payah lôn bayeue keupada droeneuh, wahai Khadijah? Meunyoe teukeudi payah lôn bayeue Khadijah, bah lôn jak mita-mita lôn peusapat lôn bayeue harta droeneuh." "Kon nyan Rasulullah, kon. Nyang lôn seudih bak uroe nyoe, wahai Rasulullah, putra nyang lôn seudih uroe nyoe. Nyang lôn seudih uroe nyoe dikala lôn meuninggai singoh Rasulullah. Peujuangan Islam nyoe gohlom tuntas. Masih neupeujuangkan Islam nyoe gohlom tuntas Islam nyoe singoh putra nyang lôn jok teuhadab droeneuh Rasulullah. Lôn ka lôn woe bak Allah, ya Rasulullah. Harta lôn ka habéh, putra nyang lôn jok keupada droeneuh untuk neupeujuangkan agama Allah, ya Rasulullah." Brub rhoi mata Nabi Muhammad. "Ya Allah, ya Rabbi, cukôp bèrèh inong lôn beda ngon nyang laén. Cukôp sayang lôn keu inong lôn, ya Allah." Maka neukheun lom watée nyan lé Khadijah, "Wahai ya Rasulullah, teukeudi singoh wahai Rasulullah maté lôn ka geutanom jasad lôn Rasulullah. Mantong na peujuangan Islam Rasulullah, neulewati saboh-saboh krueng. Bak krueng nyan hana tutoe, neucok neuwoe bak sot, neujak kueh kuburan lôn wa Rasulullah, neucok jasad lôn, neucok tuleueng lôn, neupeugét sibagai tutoe nyak jeuet droeneuh lewati bak peujuangan Rasulullah." Teukeujot Rasulullah, "Ya Allah, ya Rabbi, beutôi-beutôi inong lôn inong nyang saleh." Maka lam saboh peundapat neupeugah Rasulullah watée neuéh lalu mong inong laén, roh neuseubut nama Khadijah pakon, tinggai ingat keu Khadijah. Beda ngon inong tanyoe. Abu, beda ngon inong tanyoe, kok brat beda, hana pat bandingan. Inong tanyoe paih keubeutulan kadang-kadang lé geutanyoe hana buet teuh, taéh-éh rumoh kadang-kadang. Hana buet teuh gasien that-that tajok. Paih ureueng inong geutanyoe minéh-minéh leuheuen deh jak khok-khok tirôm. Geujak mita, geujak mita, geujak mita péng untuk geujak khok-khok tirôm. Lheueh nyan nyang toe-toe ngon glé geujak mita boh-boh peue keuh, geujak cét boh-boh coklat, geujak cét boh-boh pineung. Ka, paih keubeutulan geuwoe rumoh. Na ureueng mita seudeukah, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," geuseuôt lé Cut Bang. Geukheun lé ureueng mita seudeukah, "Bang, seudeukah bacut 5.000." "Uma lôn hana péng, nyang na péng, péng wak inong wipat." Hana peue meunyoe bak jalan Allah, hana peue neujok ju. Geutamong lakoe teungku geucok péng wak inong 5.000, geujak meuseudeukah 5.000 geucok, hana le 5.000. Geukheun lom bak ureueng mita seudeukah, "Balek 4.000, 1.000 mantong." Ka, nyan peue treuk geujaweueb lé ureueng inong meunyoe tanyoe hana buet ragam. Droeneuh na cit nyang peureulèe cit na neupabeh-pabeh mantong, kèe teutôp punggong-punggong wak mita péng. Nyan inong tanyoe beda ngon Nabi. Ha, beulaku nyan ju beulaku droe teuh. Ha, maka hana Rasulullah rela geuharta abéh lé para sahabat, rela harta geuabéh lé para keuluwarga demi untuk tegaknya agama Allah. Maka pantas dan wajéb lé geutanyoe untuk tasyukur nikmat nyang ka neubri lé Allah dan tapeujuangkan dan tapeutahankan agama nyang ka lheueh neupeujuangkan oleh Rasulullah. Kata-kata ampunan hana tuwoe cit saban sabe neubi lakèe bak Allah. Seumoga beuneupeutrok keupada alim-alim ulama, baik ulama-ulama nyang mutaqaddimin dan ulama-ulama nyang mutaakhirin, serta ulama-ulama nyang muktabar nyang mantong na sidroe sapat treuk di ateueh rhueng bumoe Allah Subhanahu wa Taala, sebagai sirajan munira, sebagai lampu peuneurang bagi geutanyoe banmandum, dikala lé geutanyoe seupôt dalam teuntang meungeutahui ileumèe agama Allah Subhanahu wa Taala. Ulama nyoe ibarat sebagai lampu, dikala lé geutanyoe dalam keugelapan. Ulama nyoe sebagai jalan, dikala lé geutanyoe meulintasi, yaitu jalan untuk menuju syurga Allah Subhanahu wa Taala. Mi. Dek, neupatéh ulama nyoe ibarat lampu. Na toh neukalon bak ulèe ulama na lampu? Meusti neupeugah hi lampu. Tamsilan. Kiban dikheun lé ureueng, kareuna kadang-kadang lheueh geuazan, geukheun lé teungku bileue, geumeuseulaweuet, kiban geumeuseulaweuet. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin bi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin bihi yasul lana Allah, Allah kullul muna, Allah masya Allah, yasul lana kullul muna. Ulama ibarat lampu di tungku, ibarat suwa. Ulama ibarat lampu di tungku, ibarat suwa. Sahabat Nabi Allah, Allah ibarat bintang, Allah masya Allah, junjungan alam, ibarat buleuen purnama. Ulama ibarat lampu, tungku ibarat suwa, junjungan alam ibarat bintang, Nabi Muhammad, junjungan alam ibarat bintang, Nabi Muhammad ibarat buleuen purnama. Kiban muphom, dikala lé Rasulullah nyoe ka neuwoe bak Allah, ubena syariat-syariat, ubena ileumèe-ileumèe akan neupeutreun keupada para sahabat-sahabat. Dikala sahabat nyoe ka neuwoe bak Allah, ubena syariat-syariat maka neupeutreun keupada ulama-ulama. Dikala ulama nyoe ka neuwoe bak Allah, ubena ileumèe-ileumèe dan syariat-syariat nyoe neupeutreun keupada para teungku-teungku nyang na dalam gampông. Sama deungon meunyoe lé geutanyoe uroe nyoe benci teuhadab teungku lam gampông, ka sama deungon tabenci teuhadab ulama. Dikala ka tabenci teuhadab ulama, sama deungon lé geutanyoe benci teuhadab Rasulullah. Dikala lé geutanyoe ka tabenci teuhadab Rasulullah, sama deungon lé geutanyoe ka tabenci keupada, yaitu para-para rasul-rasul nyang laén. Dikala lé geutanyoe ka tabenci keupada rasul-rasul nyang laén, maka lé geutanyoe teungku meutuwah nyang berbahagia ka tabenci Allah. Ureuëng nyang benci Allah pat layak gobnyan, yaitu dalam neuraka Allah. Maka ayue uroe nyoe. Na ureuëng nyang teunak-teunak ulama, neuturi droeneuh nyang teunak ulama. Soe nan geuh? Hah? Abu Chik, keunan nyang kheun lagu nyang pilé peue kheun? Palé-palé uleue beunteueng, bak meukaleueng han dilangga, palé-palé akai ureuëng, diteujeuet kheun keu ulama, adak pih na nyang beukheun. Dijeuet kaleueng dum ulama, kadang nyan kon bijéh ureuëng. Abu Chik Laweueng nyang di Kanada. Turi. Jumoh nyan, turi kan? Nyang dengar, "Assalamualaikum, kiban syedara lôn." Keunan nyang geukheun nyan. Nyang kheun nyan awak teunak-teunak ulama, tameudoa mantong beukheun beuseulamat iman watée neuwoe bak Allah. Walaupun kadang-kadang tak geulanteue, ya kan? Ha, bèk meudoa tak geulanteue gob ni kan. Doa mantong beuteubuka até neubi lé Allah. Beuneubuka até neubi lé Allah, beutem tobat keupada Allah. Supaya pakon? Supaya jih nyak seulamat iman udeb lam donya. Maka tameulakée bak Allah, ulama-ulama nyang mantong na sidroe sapat treuk neubi lé Allah, beujeuet sibagai peunolong bagi geutanyoe dikala lé geutanyoe tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Le that ka ulama-ulama teungku neucok lé Allah. Lam padub lam buleuen nyoe teungku meutuwah dua droe neucok labang lé Allah Taala, neubeuet labang lé Allah Taala bumoe nyoe dua neuk. Maka meunyoe teukeudi teungku meutuwah labang donya ka neubeuet lé Allah, harapan teungku meutuwah donya walaupun hana geuyok-yok teuyok-yok keudroe. Contoh teungku meutuwah podium. Podium hana geuikat, podium hana geulabang, teuntée podium nyoe reuloh. Meunan cit podium nyoe dikala geubeuet labang geuplôh taloe, teuntée reuloh podium nyoe. Meunan cit dikala lé Allah Taala neutarek nyawöng ulama, neucok ulama lé Allah Subhanahu wa Taala, donya hana meucéh tayok-yok, tapi meuyok-yok keudroe teungku meutuwah. Le that ka neucok pulang ulama lé Allah. Maka lé geutanyoe uroe nyoe payah taseumike aneuëk geutanyoe nyang ubit-ubit generasi nyoe beujeuet peugantoe ulama singoh teungku dikala rayeuk ureuëng nyan. Toh ulama nyang neucok pulang lé Allah dalam 2019 teungku meutuwah, neucok ulama Aceh nyang paleng-paleng rayeuk di ateueh bumoe nyoe lé Allah Taala 12 droe. Bunoe lam buleuen nyoe teungku meutuwah paih tanggai 27 baroesa, malam putra malam Seulasa, neucok lé Allah Taala lam simalam lampu donya dua boh neucabot lé Allah. Peurtama, bisan daripada Abu di Kuta Krueng, nyang kheun deungon Abu Peulakan. Lheueh nyan tak lama keumudian teungku poh 1 lewat 5, neucok lé Allah Subhanahu wa Taala ulama nyang paleng rayeuk, malah murid daripada Abuya Mudawali sendiri, pat nyang na di Kota Fajar, Abon Kota Fajar. Watée tadeungoe mi meutuwah weueh, rui bulée. Pakon? Dikala ulama nyoe ka neucok pulang lé Allah Taala, tinggai preh teungku meutuwah pajan geuleungkop donya lé Allah. Hai teungku, treb mantong hana teungku. Pajan teungku nyan hana tujan. Neubi bayangan lé Rasulullah. Salah saboh tanda donya kiamat nyang paleng rayeuk neupeugah lé Allah. Neubi bayangan lé Rasulullah, salah saboh tanda donya kiamat, donya ka toe kiamat, neupeugah lé Rasulullah, lé Allah neucok pulang iéleumé lam donya nyoe. Toh deungon cara coh neucok pulang lé Allah. Peurtama teungku meutuwah deungon cok cara lé Allah Taala deungon dua boh jalan. Jalan peurtama neucok lé Allah Taala ureuëng hana peugalak lé bak meununtut iéleumé Allah. Bak majeulis taklim watée takalon teungku meutuwah jai ureuëng jai 30. Toh 30 nyan lhée droe. Teungku imum sidroe teungku meutuwah, pak geuchik sidroe, tuha peuet sidroe. Teungeut teungku imum, lheueh nyan pak geuchik deungon geuculek ceumeukam. Gah, lheueh nyan tuha peuet geuculek indong, teungku geuseumeubeuet beureutoh babah-babah geuh, hana ureuëng jak. Nyan salah saboh jih. Nyang keudua neucok lé Allah Subhanahu wa Taala deungon cara neupeumeuninggai ulama-ulama. Maka meunyoe meuninggai ulama-ulama teungku ka neutarek nyawöng pulang lé Allah Taala, nyan harapan teungku meutuwah donya nyoe hana treb lé deungon kiamat. Nyan salah-salah saboh tanda donya ka toe kiamat. Maka Teungku meutuwah, dikala watée ka neubi lé Allah Taala donya kiamat, ka toe kiamat, maka neupeudeuh tanda-tanda laén lé Allah. Teuh tanda-tanda laén, salah saboh jih Teungku nyang jeuet keu seungsara tanyoe, brat that seungsara teuh. Allah Taala neupeuseupôt donya nyoe 40 uroe.